Bukan apa-apa, Bang, ikan sepat, ikan gabus, belinya di Rawa Bugel. Lebih cepat, lebih bagus, kaki pada pegel kalau nggak mandiri. Lu di mana nih? Mari. Lu sebagai anak muda nggak redo lah. Padahal gua tuaan suruh-suruh mulu. Ayo, Nah, berhenti aja. Ya ngomong lu. Pagi-pagi padahal ngopi baru separuh nih, Bang. Kalau pun datang gembira apa? Jadi kajian, kalau kamu ngopi baru separuh, kalau kita tinggal, Ustaz, dasar banget kopi banyak banget loh. Kita minum lagi. Iya, kita minum lagi. Ya, Kampung apa namanya nih, Pak? Ini kampung apa namanya? Eh, Gang Remaja Tiga. Yang apa remaja biar Gang Remaja Tiga. Gang Remaja Tiga. Gang Remaja Tiga. Bukan kamu jatuh. Yang Yongtri. Yo, oke, iya kan? Gua dari Bekasi. Oh. Kemari sama aja kan keluar kota, Bang. Iya, keluar kota naik mobil. Iya, Bang, sebelumnya Bang, saya kasih tahu sama Abang atasnya meja dibungkus plastik, atasnya plastik saya kasih serampe. Benar ini? Emang sengaja di hari di kampung saya bikin bisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Ariel Noah udah nyampe. Ariel Noah, mana ini bentuknya begini? Ini bentuk Ariel Noah. Potongan kayak pisau dodol. Pakai segala. Oh begitu, Bang? Iya. Bang, rumah gedongan rumah Belanda pakai kawat dia besi. Apa ya? Apa dari mana mau mana? Jadi kampung kudu permisi, Bang. Oh, jadi nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi. Bener tetanggaan dah tiap hari lewat ya. Sombong banget. Makanya besok-besok kalau mau kawin jangan nyewa palang pintu dah. Songong. Oh, tuh tangga nih perlu diomelin. Lah, tetangga bukan urusan, Bang. Oh, gitu. Jadi kamu kudu permisi, Bang. Oh gitu. Ya. Bang, makan sekuteng di kampung Kramat, mancing nila empannya roti. Saya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya banyak dan kayak kemarin. Oh begitu, Bang. Iya. Bang, ke kampung Keramat jangan lupa beli korma makan tape di Bolari. Hormat abang udah saya terima, dan kenapa abang nyampe kemari? Buset, masih ditanya lagi, nanti kamu bilang kamu nyampe kemari. Cewek sama namanya? Hah? Oh, di dalam ya? Kumpulnya sama orang tuanya? Pasti. Enggak, dia tolol banget ya. Ditanya ceweknya namanya siapa di dalam. Lu enggak tahu, ini biru berangkat belum nyala. Ada yang punya paracetamol nggak? Panas dingin rumahnya? Oh, jadi abang mau nanya saya kesini mau ngapain? Mau ngapain, Bang? Bang, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin ya, saya petikin namanya sebuah kenari. Kalau bukan lantaran puasa yang perawan kagak mungkin. Bang Awal, amal bukan, nyampe balik. Lantaran apa? Baik. Perawan mah masalah lupa nenek-nenek bobo segala macem no. Baik. Gue yang punya baik. Dulu belum bayar, Lah? belum DP doang. Iya. Kalau sudah bayar lagi dah, rumah rumah gua. Udah ada yang punya, Bang, balik, Bang. Udah ada punya, Udah ada yang punya. udah ada punya. Ini dia nih teman kuliahnya yang punya. Pulang. Jangan bilang teman kuliah. Eh, oh. Gua yang punya, Bang. Pulang balik lu, Bang. Gua satu kuliah sama gua lo. Perkara perempuan kita nggak bisa. Aja kena. Nah, Pulang balik lu. Kemarin mah, wah iya kita sama-sama. Sekarang nggak bisa. Iya, iya. Nggak bisa, nggak kena. Astri udah gua punya. Asti. Asti. Gimana sih, Bang? Belum. Asti gua yang punya, Bang. Pulang balik. Terusin. Terusin. Cuma enak. Iya. Kalau pagi-pagi sudah gudang. Malah hujan rias saja. Bagus nggak kamu berangkat. Namanya Bu Asti, Bang, katanya. Bu Asti, Bang. Iya. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Iya. Kalau emang abang kemarin ada anak bawah, abang nggak mau abang udah cakep. Buset, masih ada yang cakep aja. Ya, Bang, di kampung saya hari Minggunya aja nih. Iya. Hari Minggu begini. Iya. Nenek-nenek kampung saya bangun subuh. Bangun subuh ngapain? Udah siap-siap. Ngapain? Pakai celananya ketat dikit. Terus? Anak ketat udah pada ember gerang gitu. Beli di pasar malam. Yang ada gambar koran ya? Iya. Bang, kalau abang bilang di kampung saya kagak ada perempuan yang cakep, abang kudu tahu burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran pengawal sama pasti cintanya menyangkut di hati. Bener nggak? Wah, ya kau tahu, kau tahu kan bilang ini lakinya nih. Terus sih. Lah, Aku nyampe di luar kali. lah belum belum dari mau pergi aja. Oh begitu, Bang. Bang, mangga busuk di pinggir apa? Pohon tebu banyak sekali. Perkara masuk ke kamar tapi beda dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau masuk kudu pakai syarat? Kudu pakai syarat, Bang. Eh, gila. Bang, supir kuasi namanya Usin siang-siang dia jalanin. Perkara sholat Allah abang sebutin, abang minta karcis buat nonton Formula E, ini hari Bang Awal bawain. Wih. Banyak duitnya. Wah, tebang-tebang. Sekarang lu kesini mau ngapain? Orang kata mau anu nih, mau ngamprokin dia. Lah, orang dia mau pergi haji apa bagaimana? Mau ngamprokin dia. Lah, dia mau pergi haji bukan balik. Lah, dia mau pergi haji tuh dia tuh bagaimana? Eh, buruan. Silakan lu. Juragan gue nih. Lu juragan lu. Aduh. Eh, udah buruan, Bang, jangan apa-apa, Bang. Bang, udah lu pindah di Tangerang jadi 5 tahun sebelum mencari menantu, rasa gue dia terang. Ada pun gue punya orang itu. Baik. Baik. Eh, Bang, ikan sepat, ikan gabus, beli jadi kairin. Lebih cepat, lebih bagus, mau prasmanan daripada dingin. Ayo, baik. Mana lawan gua, Bang? Makan sama dia aja. Mana lawan gua? Tuh bro. Aku mulai ikut tuh, aku udah ganteng. Dok, Mana lawan gue lu? Gua berdua tadi banget dong, pengen lu. Apaan? Berdua tadi banget itu. Instruksi pimpinan. Saya mau ngelawan orang. Apa ini monyet kelapa sawit? Ini kan gua kasih jalan. Buset dah. Oh, dia nih, Bang. Iya, gua lawan lu. Lu yang disebut pendekar si muka jelek. Gila tuh gede-gede kayak pete. Buset dah. Ngapain lu kemari, Bang? Gua mau dudukin Bang Awal di bangku pelaminan. Eh, Bang, ini kampungan gua, Bang. Oh, kampungan Jalan-jalan ke pasar Rebo, Bang. Tak anu. Pulangnya lewat rambutan. Oh, begitu. Eh, muka lu tampangnya emang bego, Bang. Iya. Lu kenalin gua Jawara 4 tahun di dalam hutan. 4, 4, 4. Lu 5. 4 tahun gua di dalam hutan, Bang. Ngempani macan. Lah gua nyasar, Bang. Gua nanjak ditinggal sama dia nih emang sialan. Kalau emang lu 4 tahun dalam hutan, jalan-jalan ke kali kanan lihat mujair pada mabuk. Lah, emang apa, Bang? Ya gua tahu lu Jawara Lah, terkenal. pasti. Kalau main gak pernah cebok. Air dikit lu gua. Buset deh lu berkeras kemari, Bang. Kelas masuk ke sini. Siapa namanya? Siapa nama lu, Bang? Awalan. Awalan. Oh, berarti kalau di awalan lu mau gue jadiin akhiran di sini. Gua mau dudukin Bang Awal di bangku pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua di bangku persalinan. Emang Bang Awal mau beranak? Gua di ubin. Ubin yang gua bongkar, Bang. Gua gerak karpet. Karpet yang gua timbang. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut ke Bang Awal. Ya, Lah lu mah cemburu aja. ah, dia begini, Mau Bung. ngapain emang dia? Lah, dia malam enak begini. Lah, terus kita berdua ini. Main TikTok. Buset dia. Lu berarti berkeras, Bang. Berkelas masuk ke dalam. Eh, Bang, lu dari tadi pakai kacamata aja, mata lu bintitan. Kagak. Mata lu gimana itu? Gua lihat. Dulu, ini bicaranya lu kongkok apa baru berkait? Lu tahu gak? Suko di Indonesia laku. Bro. Bro. Ya, dia. Buset, gua nggak kenal lu siapa, Bang. Oh, lu gak kenal siapa gua? Kenal gua sama lu. Eh, Bang, nasi belum matang namanya Alon. Aron. Ya malu lu, malu. Udah sama aja lu, sama aja tadi aja udah ada. Udah, Bang. Tadi aja udah, Bang. Jangan sama-sama. Nasi belum matang namanya Alon. Jangan lu makan takut lu sakit. Emang apa, Bang? Eh, gua bintang sinetron. Ini yang sinetron apa? Sama gue beda dikit. Apa lu? Ini apa sih? Apa sih emang? Putih itu lu tuh. Apa emang? Ih. Putih. Enggak lu rapi apa? Iya. Kaya kan? Kita tahu lihat aja kos kutannya. Iya. Lihat, Bang. Indomaret 13.000 itu. Mending lu 55.000 ini di Indomaret lu. Emang dibayar tiga nih? Pawon kalau lu. Bang, lawan gua mana ini? Gua sih jelek. Eh, Bang, lu mau berkelahi sama gua di sini, Bang? Ntar dulu, Bang. Banda gua banyak. Ada lagi ya itu. eh. Di DP itu sudah Datain terus setan. Aduh. Ulah, Bro. Nih, Bang. Lalu. belakang-belakang aja lo. Ditarik. Begituin gua. Ngapain lu? Asia. Nyongkok, nyongkok. Jangan bener, Kak. Nemu. Bang, lu. Jangan kontol. Jangan dikontolin. Jadi mati ini si jelek, bilang lu nih. Bang, bang. Mana lagi jagoannya? Mana lagi jagoannya sini mari. Lu lawan gua. Jangan begini banget, Pak. Lalu jangan banting kiri, gua baru beli Apple Watch. Apa bang? Bang, lu lawan gua, Bang. Kalau terus ya saya. Oh, jadi lu lawan gua. Lu nggak tahu siapa gua? Nah. Lu kenalin nama gua Paki, betapanya di atas papan. Gua tahu. Ono di bangku. Lantaran gua dibacok kagak mempan. Oh, kebal. Udah pinjem golok lu deh yang tajam dong. Bang bintang sawan awan anak itu 1001. Maksudnya, Bang? Berapa banyak abah punya jagoan, anak ada beli satu persatu. Bang, siang petang namanya tengah hari paling enak di kopi. Ya. Gini hari mesti kagak cari, Bang, kalau terpaksa paling pantang ya gua cari. Oh jadi ini rombongan gua nggak boleh masuk juga. Bang, sebelum lu jatuhin gua. Eh bang, mama pakai baju hitam. Masuk, Bang. Jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Sama Ki, gua aja sono basah nggak bisa pakai. Pimpinannya. Wadopong. Wadopong. Iya. Dari mana? Udah nggak apa-apa, baru bertahan. Terus ini nih. Diam ini beneran. Habisin bang ya. Ya, saksiin ya. Duit gue yang tadi 340.000 mana? Lu kalah jadi dulu tuh. Bagaimana bang? Gimana boleh semua boleh masuk? Iya bang, iya bang, iya bang. Bang, tukang skuter dagangnya malam, dagang muter ke pasar Kranji. Jagoan abang jangan cuma jago berantem bang, tapi pengen saya dengar jagoan abang bisa Oh, ngaji. jalan ngaji. Orang Betawi harus bisa ngaji bang. Ayo. Ya. Ayo. Baru ikra dua, iya. Baru ikra dua. Apa lu ada bisa ngaji? Oh nih. Iya bang, iya, bang. Ya, sebelumnya kami dari Palang Pintu Al Kafi, mohon maaf, bukannya kami mau sombong-sombongan atau mau jadi jagoan, karena ibarat kata pepatah, buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, ada budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi? Bang,